Marahaba wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wandru ikao ngamridungao makati yanu harumwa ulemengu. Ngaridjihundrao randzi ndahunu Ntsauzi. Wahanu ikao Al-Kamar Lodge. Usiku wa leo unu, wahundre fursa nishuba sha ulalika wahe she isiwa sha Ngazidja, ili hudja fanya nurambao visite officielle ikao Al-Kamar Lodge. Inu loteli, au rambe mdji wa kamili ikao ngudjihundrao hunu masiwani harumwa omdji wa Ntsauzi. Loteli nkuu ikao ngiyo mongoni mwa ze loteli nkuu zidjihundrao harumwa ye Bahari l'Hindi makati yanu ikao inu loteli yilo na wazungu, nana wana wa Komori, minhum Maître Ibrahim Ali Mzimba ikao nde mwinyi uconvoqué, yaani nde mwinyi utsaha wandru wanu aminifu wadje harumwa hoteli yinu. Apvo nge hama nde namna mwonao makati yanu, leo nde o visite officielle, ngaridjo humonesani hambapvi hambapvi. Namna ikao nde, namna ikao nde le jumba linu la kantsi. Ngaridjo humonesani hambapvi hambapvi namna ikao nde le jumba linu la kantsi. Tizonesa ngapvo zindji za hamba, ngapvo zindji za honesa, sha pvo raha kamdjaona hata. Kana inu ngiyo sawa ne ze loteli nkuu zidjihundrao harumwa ye Bahari l'Hindi, au nambe harumwa ulemengu ye makati yanu, na urengeshwa baha shinu, rishukuriye Maître Ibrahim Ali Mzimba mwinyi ushinda yatsahe wandru wanu wadje waronese kweli, wadje lazima hina mwana mkomori udjo fanya ndjema rizishukuriye, rizitekeleze, haukana inu maha na maha ngarivumbuliwao wandru wendji wadjao pvanu, wadjao wambwa mnyanya wende zao, hata dirisha kwatsushinda walikaza. Leo ripara pvanu, karidja para djeri kaza wabwela saya, sha ripara djeri wonesiwa, djeri wonesiwa kirasmi ye Al-Kamar Lodge. Ikao tsimonesa ndo kana Al-Kamar Lodge, inu hôtel ya 5 étoiles, ngiyo na ze fursa mbali na mbali, ndo subuti rambe ukana l'hôtel ya 5 étoiles, holiho nde namna ilo ne djirma, holiho nde namna ya badia le bundu lahayo, ikao ngiyo na majumba yatsu mashashi, ikao ngiyo na majumba yatsu mashashi harumwa daho linu, ikao e PDG wahe hôtel ikao Orly. Ngamumona pvanu, ye mwana Mfarantsa, mwana Mfarantsa ikao Maître Ali Mzimba. Hatoka sema lizinu zintsi. Sha hashindi. Ndozera djombe ya hena mwana wahe ntsi inu yashinde yatsahe wandru. Ha? Wadjuwao ze relation, wadje wafanye investissement pvo ntsi dju pvanu. Apvo nge ngaridjo kaze mali zinu. Zinu se za Maître Ali Mzimba waye she. Sha Mzimba hashindi hatsaha wandru wanu. Hashindi wabala ze mali zahao. Wadje hunu, wadje wa investisse harumwa entsi. Apvo nge lazima rishukuriye. Lazima rishukuriye. Mwanao ngamdjo monesani ndrongoo sha pvo raha karidja monesani. Ze swana mbali na mbali. Sha ngaridjihundrao hambapvi hambapvi. Monesani ukana inu hôtel nkuu idjihundrao harumwa ye Bahari l'Hindi makati yanu, haukana ngedjihundrao hunu masiwani. Leo mwana Mkomori udjo subuti yadjo sema atsu yadjangalie harumwa ye Bahari l'Hindi haukana ngasina ze loteli nkuu makati yanu. Namwambiani ukana loteli inu, ye hôtel inu, au rambe omdji, haukana eka undjia harumwa Al-Kamar Lodge, kutsudjihisi harumwa loteli, sha ngodjihisi harumwa mdji. ngodjihisi harimwa mdji. Ngodjihisi harimwa mdji wa kamili, holiho nde namna iliyo, nde bundo lahayo, namna ikaya ondo la kantsi. Apvo nge ladhima hambapvi hambapvi nimoneseni, kaya o ngamdjo wona ele swana lidjihundra harimwa hoteli inu. Tsi zile sambu ya ukana, ngamdjo wona harimwa hoteli ambao kama lodge. Inu hoteli. Kaya o, ye projet initiwa ni Maître Ibrahim Ali Mzimba, nde initié projet inu. Kaya o ze mali zinu, zontsi zahahe, wao. Sha hashindi hatsaha wandru walo na mali wadje watre pvanu ntsi dju. Kadja hari hada yadja wasaya. Kadja hari hada yadja wasaya, kaya o wabali ya wandru wanu, wadja pvanu, wala wabali ya Armada, wadja pvanu hata kwenda shinda wakaza brique dzima, wala wabali ya Bashari hadja pvanu, hadja hada ya wandru. Sha leo, ridja pvanu leo, karidjadja ridje rionesiwa bwe la saya, karidjadja ridje rionesiwa ukana leo ndapvo le bwe la saya likaziwao. Sha ridja rionesiwa ukana e ouverture officielle yahe hoteli inu ngedjo bulwa o mwezi wa décembre. Kaya ho, masterehi yenda mnu mnu mnu, ndo yakantsi harimwa le jumba linu. Masterehi yenda mnu mnu mnu, ndo yakantsi harimwa ele jumba linu. Husu enamna ngamonao. Inu piscine kaya, we piscine inu ngiho baharini wiho, wiho, wiho. Ha? E piscine uyo, uyo, ngiyo baharini. Ani ngodjihisi hata na be Océan Indien ngiyo ntiti. Ngodjihisi Las Vegas. Eka mndru hadja pvanu hakika kweli, mndru ngudjihisi Las Vegas, enamna ikaya ndele turu liliyo harimwa Alkamar Lodge. Alkamar Lodge. Tsi zonesa ndo ukana ladhima hayina djofanya ndjema rizitekeleze. Wandru kaya ngamridungao harimwa Facebook FM. Leo mwana Mkomori uparwa Maître Ibrahim Ali Mzimba hashindi hatsaha wananya wadjihundrao pvondze. Wandru kayao wadjihundrao pvondze, washinde watsengelee pvanu ntsi dju, wabaliye ze mali zahao, wadje watriye swanaye, wadje warenge ze ntsi, wadje wabuwe, wadje watowe mhono, wadje wabuwe mhono hazi harimwa entsi inu. Apvo nge ladhima ye udjo fanya ndzima rizitekeleze leo. Izo Alkamar Lodge warifanyia, izo Maître Ibrahim Ali Mzimba yazifanya harimwa usiku wa leo. Ka ole hoteli inu, e ouverture ngedjo bulwa mwezi wa décembre kabili. Sha inu visite officielle yahe e muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja ikayao hadungana ne cabinet yahahe makati yanu, wadjihundrao harimwa Alkamar Lodge. Leo, harimwa yo Océan Indien, hau rambe pvontsi dju pvanu, raha mimi Ubedillah Mshangama, ndjaona hama nda inu, na inu kedjahwa ni sirikali, inu karidjaparwa pvanu radja rakazwa bwe la saya ngamonao. Ngamonao le turu djema lidjihundrao pvanu. Ha? Ngamonao le turu djema lidjihundrao odahoni hunu. Apvo raha ngapvo piscine ya saya, sha inde piscine idjihundrao ho baharini swafi inu. Sha pvanu ngapvo ya saya. Des climatisés avec des petites tables qu'on installera en bord du lagon. Et là-bas, voilà. Et là, tous les escaliers que vous avez ici, là, on a tout refait avec des pierres locales, tout le tour du lagon aussi. Tsimwambiani ndo kana ngaridjihundrao randzi nda hunu Mzauzi. Ngaridjihundrao randzi nda hunu Ndzauze makati yanu. Al Kamar Lodge. Al Kamar Lodge. Al Kamar Lodge. Leo ngasi harumwa ye visite officielle harumwa omdji unu. Harumwa omdji unu, haukana inu tsi hôtel. Ngamzambo ndrondrondro. Hauka izo niwonao. Hauka izo niwonao. Izo niwonao leo. Ntsuona l'hôtel sha ngamono mdji. Ndjenda hwindji. Ha? Ndjenda hwindji raha. Sha izo rionao harumwa ze ndzia za mapicha. Izo rionao harumwa ndzia za mapicha, ketsina tafauti na inu rionao leo. Ha? Apvo raha karidjatimizi. Tsizonesa ndo ukana ze mali zinu, zinu tsi mali za Maître Ibrahim Ali Mzimba, zahahe mwili. Sha hushinda yahundre uaminifu, yahundre wadjeni wadje pvanu wabale ze mali zinu, wadje watreswa na pvanu. Hatru subuti rambiwa ukana Maître Ibrahim Ali Mzimba hari ze mbuni pvondze. Hari ze mbuni pvondze, lazima rizireme kotsi. Lazima rizireme kotsi. Ndiho nde swana idjihundrao hunu Al Kamar Lodge. Lazima rizireme kotsi. Ikayao tsizonesa ndo ukana ye PDG wa hôtel inu, Aurélie, inu ikayao hafanya hazi harumwa ze luxe mbali na mbali. Rivisite ikayao ye hôtel inu ikantsi hama nde bahari l'Hindi. Ngapvo Bushini, ngapvo Komori, ngapvo Maurice, ngapvo Seychelles. Mana pvahanu ngarindjiao harumwa ye La Réunion. Harumwa she isiwa sha La Réunion ndisho rindjiao. Ono bwana délégué Ali Bedja, ikayao mtsundu harumwa ye cabinet yahe muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, mongoni mwa ujumbe wadjihundrao harumwa, ngamonao, ya laita shabab. Mongoni mwa ze chambre. Mongoni mwa ze chambre. Mwana namna ze chambre zakantsi. Mwana namna. Par rapport au lever du soleil, là, il a dit, parce que c'est mon Tsizonesa ndo ukana ngaridjihundrao hunu Al Kamar Lodge ye makati yanu. Ikayao inu partie ndzima ridjihundrao sha, maka karidjatimizi ye visite. Ikayao, oyi nde PDG, mwanamshe mzungu ola mumonao, Aurélie Genet. Ikayao, oyi nde PDG wa Al Kamar Lodge, Aurélie Genet. Nde PDG wahe, ngono, kauhimi pvanu. Ngono, tsizamba ndo ka, mi nahamba ukana, raha karidjaiona harumwa ye bahari l'Hindi. Kudjuhamba harumwa Afrika ye makati yanu. L'hôtel hama nda inu. Already jeûné. Kana ndo imumona pvanu wende PDG wahe. Wende PDG. Apvo nge nga harumwa. Sizone sando kangapvo zindji za hamba sha raha, kartsu hamba raha. Ngarifanyao visite randzi. Ngarifanyao ze visite randzi, ngeri djerilo. Ngeri djerilo tekeleze za dunga pvanu. Wakona zinu tsi ndzo zironesiwa leo sha inu. Zinu kweli. Kartsu oneswa tabiri leo. Dja wandru tsawawo, wadja warihada pvanu. Na maboya saya. Ngaridjo tsamia leo, ngaridjo tsamia maudu sha leo. Ngaronesiwa uza sa za hisa. Ha? Leo kartsi harumwa tabiri. Leo kartsi harumwa tabiri. Ngaridjo harumwa ye visite officielle yahe muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja. Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, wandru mrangaliao, inu chambre ya sa tsena. Djihundra harumwa she isiwa sha La Réunion, hukana pvantsi mba neke l'hôtel inu. Ikantsi hama nde Bahari l'Hindi. Zinu basi ikantsi hama nde Bahari l'Hindi. Ngapvo Madagascar, inu. Riwona winu. Inu Madagascar. Ngapvo inu rilio, La Réunion. Ngapvo Seychelles. Ngapvo Maurice. Ngapvo Comores. Tsimwambiani ukana Las Vegas, Miami. Ika ngodjihundru hunu. Ika ngodjihundru harumwa ye hôtel inu ikayao ndo riwonao pvanu makati yanu ya Maître Ibrahim, ikayao Maître Ibrahim Ali Mzimba ndo mwinyi utsaha. Ye ma initiateur wahe projet. Ngamwonao inde. Ngamwonao. Tsimwambiani uka Ndzauze d'Amérique, pvanu ikao ndo idjihundra kwadjamba ndrabo. Kwadjamba ndrabo ukana. Ngapvo ze commentaire zidjoka hudja sha raha, muna ila piscine ya saya, idjihundra ontsini mwa she isiwa sha Bushini. La piscine ya saya idjihundra ontsini mwa she isiwa sha Bushini. Hunu pia Alkamar Lodge. Alkamar Lodge. Ridjomba leo. Uyu nde PDG wahe Alkamar Lodge. C'est vrai que celle-ci a une vue toute particulière au-dessus de la retenue qu'on appelle le lagon. Uyu nde PDG wahe Alkamar Lodge. Already, already jeune. Kao, kama ndi harumwa ze réseaux mbali na mbali, mndeni already jeune. Kamdjo urambwa ukana kartsoneswa tabiri. Ngamwonao muhafidhu wa she isiwa sha Ngazidja udungana na ye cabinet hahe. Wadje waone utajiri ulio harumwa le jumba linu. Ikaya ngadjo subuti rambe ukana Maître Ibrahim Ali Mzimba, hohenda yatsahe wandru hama nda wanu leo. Washinde wadje wabale ze mali zahao, kwanga utoka ze mali zinu, zinu tsi za Maître Ibrahim Ali Mzimba waye tsi. Tsi zahe, tsi zahe. Ha? Unaona Wakomori watsanganyiha. Sha hatsanganyiha ndaye na wadjeni. Wamniko aminifu, handa ninga irona ukana we mndru ikao, ngena crédibilité. Harumwa ze instances internationales, hoshinda yatsahe wandru wendza mali. Wadje watseze, wadje investir harumwa entsi. Ah oui. Apvo nge ngionesa ka mndru ulona uaminifu, harumwa makungumanyo mbali na mbali. Apvo nge ridjomba, leo, udjoka hudja rambe bwabwa bwa sha yarifanye zitrendwa randzi. Manda zinu. Uka leo kartsuka zwa bwela saya. Tsuka iladhimu, ngiona. Mwanao. Maître Ibrahim Ali Mzimba pvanu ikao ndo yadjihundrao. Maître. Wakomori. Wakomori, Wakomori ngwashukuriyao ze juhudi zinu. Lazima zidja za ndjema rizitekeleze. kazi djambi ngaridjo huzitekeleza. Leo pvo zafanyishiha tsa zinu riziwonao, zitso C'est ça. Et moi, c'est mon rôle. C'est mon seul rôle. Moi, je me déplace. Leo pvo zafanyishiha. Riziwonao pvo tsudje ze ndrabo za Armada, au ze ndrabo za Galawa. Lazima rizireme kotsi. Leo lazima rizireme kotsi wakana. Tsi ndele bwela sala Armada. Watsushinda wakaza hata dirisha dzima. Sha leo, nungu ikao zifanyishiha. Watsina ntra, watsina ntru. Waka sisi wahandru meri fikiri ka walo ngaridjo rikazo le bwela saya. Sha ridja rihundru. Wanu isa hisa. Isa hisa. Isa hisa hakika kweli. Mimi ngamwambo inu tsi hôtel, sha unu mdji. Unu mdji wa kamili, kaya ngamwona ole turu. Lidjihundra ho dahoni hunu. Harimwa ibahari l'Hindi ngaridjo subuti, au harimwa Afrika leo. Ngaridjo subuti ridjireme ifuba yokana. Ngasina mahala ya uhantsi wadjeni. Harimwa Afrika. Harimwa idunia leo. Harimwa idunia leo, ngwadjo uona ukana. Tsisone sandro ukana inu tsi anzima ya sirikali. Inu tsi anzima ya mnyanya, ya mtsotso. Sha inu anzima ya Maître Ibrahim Ali Mzimba, ili uhenda yatsahe owandru wanu. Uaminifu ya utsaha wandru wa manda wanu, wadje pvanu ntsi dju. Leo, harimwa e visite officielle, tsimwone kaze nyumba ngizo daraja zindji, hukana ngasi hamwa ibahari l'Hindi. Wana bahari waswili harimwa entsi ya Bushini makati yanu. Na bahari inu riwaswili harimwa ntsi ya Bushini. Ngamwonao kana inu tsi tabiri. Sha zinu kweli, wandru wazionao leo. Inu piscine ya sa ikayao indjia hata mondani. Tsina ufumbu pvanu etrawe. Tsizone sandro kana Alkamar Lodge. Ngedjihundrao hunu Mitsamihuli Mbude. Mahususu harimwa mdji wa Ndzauzi. Pvanu ikayao ndo idjihundrao. Pvanu ikayao ndo idjihundrao. Ngamwonao. Kaizo namwambiani, ndjamwambiani tabiri, sha ngamwonao. Ora haka ridjandisa ramwonesane mapicha. Emna mufradi. Sha pvo secret ngedjao. Emna mufradi, sha pvo secret ngedjao. Aurélie Genet, PDG wa Alkamar Lodge. Aurélie Genet. Ndo terrasse, réception. Harimwa entsi ya Larini hunu. Djihundrao Ndzauze. Wahinu timu Ndzauze d'Amérique. Alkamar Lodge. Yo ndele dzina la hôtel. 5 étoiles. Alkamar Lodge. Alkamar Lodge. Kayao. Alkamar Lodge. Ah. Nonga filme sha karidja uheza. Alkamar Lodge. Sina bani ukana harimwa ulemengu makati yanu. Ika mndru hamba ndzauze d'Amérique, kadjamba ndrabo haukana istahiki. Hele jumba likando riliona utsamba ka inu tsi loteli. Sha unu mdji. Inu tsi loteli sha linu bavu. Hauka inde bahari l'Hindi. Inu nde bahari l'Hindi ndo mwiwonao pvanu. Eka kudja shinda watembeya harimwa bahari l'Hindi wenda Madagascar, La Réunion, Maurice, Seychelles. Ah ah. Ye ntsu ndzauze d'Amérique. Ngodjo tembeya harimwa bahari l'Hindi. Ze commentaire ka udjo ka uzifanya, ngadjo zitekeleza baanda yahe interview inu, yahe reportage. Haukana ngapvo ze commentaire mahususu. Sha leo ngarimonesa ne visite ifanyiwa officielle. Ngamonao yaukana. Ngamonao. Ze djaza ndjema, lazima rizireme kotsi. Kazifanyishiha ngariziwonao. Karina udjo uhiba sana. Kazidjaza ndjema, karina udjo uziba sana, ngaridjo uzamba Wakomori wazishahidi, wazishiye. Harimwa idunia makati yanu. Kazidjaza ndjema. Lazima ngaridjo uzitekeleza. Idunia mafihi wazione. Alkamar Lodge. Ngamonao. Alkamar Lodge. Inu mwiwonao pvanu, inu nde La Réunion. Sha inu ndiyo ngami Madagascar. Apvo ngapvo Seychelles, ngapvo Comores, ngapvo Maurice. Ikantsi he namna iyo. Alkamar Lodge. Tsikandza nitekeleze mbapvi wana mirongo yaukana. Pvanu leo, ikali wonu mwana Mkomori, hama Maître Ibrahim Ali Mzimba. Kawa ngamsino no kaze mali zinu, ngam amini ukaze ntsi mali zahahe. Sha hashindi, hatsaha, owandru wone ze mali zinu wadje wa investisse pvanu ntsi dju. Hena mwana Mkomori, lazima si Wakomori rizireme kotsi. Wo yashinda yatsaha wandru walo na mali. Wandru walo na mali wadje wazite pvanu ntsi dju. Lazima rizireme kotsi wo yakana. Karidja rakazwa bwela saya la kapvana maha 10, wapvana maha 20, wapvana maha. Sha leo riparwa. Karidja parwa radja ramba ngaronesiwa le bwela saya. Sha riparwa ridje riwone yaukana ze ndrongoo zisa zindja ndziani. Ze ndrongoo zisa zindja ndziani. Ngazidjisao he namna inu ngamonao. Namna ikayao, ile tulu lidjihundrao Alkamar Lodge. Apvo nge ngaridjo hukaza kefu pvanu randzi, harimwa première partie, redjeilane, harimwa mtindo wa publicité. Marahaba mendji.